Assalamu alaikum. There, their, their. Ki forok? There, ibá yó there, ibá yó there. Tinuwa there. Pronunciation tinuwa ekku dhoilla. Kintu tarár usage beci hom. Añárar daily life or mazé fottí din fottí ekzonottú confuse óde endilla tinuwa word. What are the differences between these three words? Their, foila cúrut uggwá saiyum de boille, THEIR, their. Ibár mani óilde añárar hotár mazé ítarar, inor, ítarar, héen hoilé, ibá óilde their. Possessive adjective. Ar edda hottú ibáre pronoun o daki faribá. Manúic estemal no gorí, ore noun estemal no gorí, noun ore háiyar aiyér de tolla pronoun estemal gorí faribá. Ar edda hottú ibáre possessive adjective kiyólla hoilé, ibá uggwá determiner hísabe estemal gorí fare, ibár fisóttu noun aiyé. For example, their house, their building, their village, their country, their school, endilla their plus noun aiyé de tolla. Ibáye kobza gorár dahá de tolla, ibá possessive adjective hísabe estemal gorí faribá. Their school is very large. Their house is two storied. Ítarar górgan dui tala en hoódde. Endilla their plus noun ore estemal gorí faribá. Ar uggwá óilde there, THERE, there. Ibár mani, ibá óilde uggwá adverb, ibár mani óilde héçe. Añárar hotár mazé ki hoibo? THERE, there mani héçe. Héçe mani o zagaganot. Opposite of here. Opposite of here. Here hoódde ibár uldá. Here mani eçe, there mani héçe. Héçe mani hoçé? Añí zalloi hotá hoóir, manúic ibálla añílloi icára asé. Héçe. Maybe manúic ibá asé de zaga yián, maybe arekkán zaga. Ziyán añí sini, ar añí hotá hoóidde ibá sini. In that place. Héçe, honó ekkán zagar mazé. Híyot, héçe, héen hoibar cómot there ibáre estemal goré. For example, I will come there very soon. I will come there. Mui héçe aiyum very soon, beci tokko gorí. Endilla foila zaga ekkán nam dóri félaiye, abar héçe héen hoó forer, hétunor mazé there aiyé. For example, this is the office of DRC. Yián de asé DRC r office. I have worked there. Mui héçe ham goijjóm de for 5 years. Ho bosór fán? 5 bosór fán. Mui héçe ki goijjóm? Ham goijjóm. Héçe, yián mazé there zibá aiccé, ibár mani óilde in the office of DRC. DRC r office or mazé en hoódde. Añárar hotár mazé héçe, ibá adverb hísabe estemal goré. Ar uggwá óilde they're, shortcut. THEY apostrophe RE. THEY apostrophe RE zibá asé, ibár pronunciation óilde they're, but ibáre cúndor gorí kúlile ibá óibo de they are. THEY, they, ARE, are, they are. Ibáre shortcut goille, contract goille, ibáre zodi contraction banai de óile, hétunor mazé ki óibo? They are. Pronunciation nilibo de they are. Ibá lamba gorí kúlile they are. They are mani ítara, hín, en hoó de. They hoó de ibá subject, are hoó de ibá verb. For example, they are students, they are workers, they are Rohingya, they are intelligent. Héndilla they plus are. Dinore contract goille ki ó? They are. They are, they are, and they're. They're ibár mani óilde hítarar, they're ibár mani óilde héçe, abar they're ibár mani óilde hítara. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. See you in the next video.